Kalau si si anu tiba-tiba call macam mana? Kau mute kah? Iya. Oke, mute. Aku pun mute semua. Sudah structure kan? Sudah. Beginilah Jadi saya tenang sedikit. 1, 2, 3. Oke. Selamat petang, saya ucapkan kepada Crystal dan selamat datanglah ke kita punya sesi counseling yang kedua. Jadi first of all saya mau tanya, apa kabar Crystal hari ini? Hari ini saya sehat je lah, oke. Cuma lately ni saya rasa penat, rasa stres. Lepas tu rasa macam mau nangis lah sebab terlampau penat. Oke. Jadi berdasarkan apa yang Crystal kongsikan lah, yang ringkasan yang Crystal kongsikan tadi, Crystal mengatakan Crystal okey jugalah hari ini. Namun Crystal ada mengatakan bahawa Crystal juga penat dan juga rasa macam nangis kan lately ni. Jadi boleh saya tahu macam mengapa lah benda ni terjadi? Sebab sebenarnya saya penat sebab assignment. Sekarang ni terlampau banyak assignment, hektik gue. Jadi adalah masa tu saya rasa macam mau nangis sangat sebab otak saya terlalu serabut gitu. So saya ada juga lah luar dengan kawan-kawan. Tapi salah satu cara saya untuk macam cope dengan itu benda, saya mungkin macam merasa mau nangis tapi tidaklah nangis sebenarnya. Cuma saya try untuk tidur lah, untuk pasti lupa, and then itu je lah. Okey, jadi Crystal mengatakanlah bahawa assignment terlalu banyak kan sekarang dan Crystal pun masa benda ni mengganggu lah fikiran Crystal kan. Saya juga boleh relate lah dengan benda ni sebab seperti yang Crystal tahu saya pun student juga. Walaupun saya counselor pelatih, tapi saya pun masih student juga. Dan memanglah sebab kita sebagai student ni kita punya kerja ni sangatlah banyak. Lagi-lagi sekarang kan kita berada di week 13, week 14, hujung-hujung sudah, dan rata-rata submission akan berlaku pada minggu ini dan minggu depan. Jadi di sini saya mau cakap good luck lah juga kepada Crystal, dan itulah semoga semua assignment tu dapat diselesaikan lah dengan cepat. Dan Crystal juga ada kongsikan tadi yang Crystal ada coping mechanism lah untuk mengatasi benda ni. Crystal mengatakan bahawa Crystal try untuk tidur kan, betul kan? Jadi di sini saya mau ucapkan tahniah jugalah sebab Crystal mampulah untuk mengatasi perasaan tu, sebab seperti yang kita tahu jika benda ni dipandang begitu serius lah, benda ni boleh mengganggu rutin harian, tapi Crystal sedar bahawa benda ni tidak boleh diteruskan. Jadi Crystal berjayalah atasinya, walaupun mungkin benda tu tidaklah menghapuskan segala fikiran, tapi benda ni dapatlah sedikit sebanyak mengurangkan. Jadi tahniahlah dan saya banggalah dengan apa yang kamu buat. Jadi berbalik kepada kita punya sesi, saya mau tanyalah juga, adakah keadaan di bilik sekarang ni selesa, dia punya kerusi, suhu, semua benda? Setakat ni okey lah, saya rasa selesa juga, dan saya rasa tenang. Okey, baguslah kalau begitu. Dan saya mau tanya jugalah, macam manalah perjalanan Crystal pergi ke sini, ke sesi kita hari ini? Perjalanan saya naik kereta tadi pergi ke sini. So nah itu je lah. Okey. Jadi Crystal tumpang kereta lah, kereta kawan. Okey. Jadi tadi saya ada mention juga yang sudah seminggu kan kita tidak berjumpa. Jadi saya mau tahulah juga macam mana Crystal punya lifestyle pada tempoh seminggu kita tidak berjumpa ni. Seperti yang kita tahu, yang beberapa hari ni jatuhnya cuti hari raya haji. Jadi saya mau itulah tanya juga macam apakah yang Crystal lakukan sepanjang seminggu ni. Sebenarnya plan awal saya mau pulang pergi rumah aunty saya. Lepas tu lagipun cousin saya memerlukan pertolongan saya untuk buat dia punya homework. Tapi bila tengok-tengok balik, banyak assignment, lepas tu banyak report, and then saya tahu juga kalau saya pulang macam berapatkah saya pasti siap kerja ni begitu. So masa cuti raya Aidil Adha ni saya just duduk di bilik, and then saya buat saya punya assignment.
Lepas tu ada juga lah saya pergi saya spend time sama saya punya adik dengan cousin saya. Kami spend time sebab orang ngam-ngam datang pergi KK, so saya spend time dengan orang, macam bawa orang jalan, pergi beli baju apa semua. And then macam itu salah satu benda lah untuk release saya punya stres juga sebab berjalan kan. And then hari Senin tu macam tentu last cuti kah ataupun hari kedua cuti macam tu, saya ada pergi program family day. And then itu pun untuk bonding kami lah, family day dengan kawan-kawan dengan saya. So benda tu pun macam menghilangkan stres juga lah, sebab dalam masa saya buat assignment stres apa semua, tapi ada juga program-program yang ada juga benda yang saya buat untuk release saya punya tension. So saya punya cuti ni not good not bad lah, dia macam okay aja, relax, santai. Okay, terima kasih kerana kongsikan. Jadi seperti yang Crystal cakapkan tadi, sepanjang cuti ni, pada awal cuti Crystal lebih banyak tu lah berada di bilik. Sebab pada awalnya Crystal plan untuk balik bercuti, tapi disebabkan kerja assignment dari report yang banyak, jadi Crystal tukarlah plan tu untuk stay di college saja. Jadi walaupun begitu, Crystal juga ada spend time bersama keluarga seperti adik-beradik dan juga rakan-rakan. Jadi di sini saya macam wah, menariklah juga, sebab macam waktu cuti Crystal memanfaatkanlah cuti Crystal dengan seadanya. Dan betulkan saya kalau saya salah lah, yang tadi Crystal dah cakap Crystal ada spend time dengan Crystal punya adik kan, dari Keningau dia datang sini. Jadi di situlah saya dapat tengok yang bonding Crystal dengan adik. Crystal ni macam baguslah juga, sebab Crystal itulah nampaklah hubungan kekeluargaan tu ada. Dan juga Crystal pun ada mention lah kan, yang Crystal ada program family day bersama rakan-rakan, dan seronok jugalah family day tu. Seronok juga lah sebab kami main banyak game, and then banyak makanan, so boleh makan, so jimat lah duit untuk makan macam tu. And then jumpa dengan ramai kawan, and then sharing cerita, lepas tu duduk sama-sama, itu best lah. Okay, saya rasa macam gembira lah sebab Crystal mempunyai masa dan aktiviti yang berfaedah untuk di-spend kan. Dan benda ini tadi dia macam membuatkan pemikiran Crystal lebih positif lah, sebab ini sebenarnya adalah salah satu coping mechanism lah juga daripada kan Crystal ada mention yang Crystal stresskan untuk assignment, tapi Crystal ada buat spend time bersama keluarga dan juga rakan-rakan, dan ini sedikit sebanyak dapat mengurangkan Crystal punya perasaan stres lah. Dan syabas juga di situ sebab Crystal beranilah untuk melawan perasaan tersebut, dan saya rasa banggalah dengan Crystal. Jadi seperti yang kita tahu juga, beberapa hari ni tadi, kalau tidak salah macam hari Ahad lah, kalau tidak salah lah, jatuhnya hari ayah. Jadi maaflah sekiranya saya bertanya kalau Crystal sudilah untuk menjawab. Jadi adakah Crystal itulah macam wish Crystal punya bapa pada hari tersebut? Tentu saya tidaklah wish sebenarnya. Adalah saya wish, tapi saya wish di status saja. Saya tidak wish depan atau dalam chat, sebab saya bukan jenis begitu, macam rasa malu mau wish dengan bapa. Tapi yang saya dapat news dari mama saya, dia adalah beli kek, lepas tu sambut Father's Day, macam cip kek je lah begitu. Tapi saya tidak respon apa-apa lah dalam grup, just macam yang saya respon wow gitu je, macam saya pun cakap Happy Father's Day begini-begini, tapi saya dah wish lah di status begitu. Jadi ada juga dia reply status? Tidak, saya hi. Okay. Jadi di sini maaflah saya mau bertanya lah, jika tidak keberatan Crystal boleh jawab lah. Jadi Crystal ada cakap lah tadi yang Crystal pada awalnya macam tidak wish, tapi sebenarnya Crystal wish lah juga di status kan, tapi Crystal hide. Jadi berdasarkan apa yang dikongsikan Crystal pada minggu sesi kita yang lepas, Crystal ada menyatakan yang bahawa hubungan Crystal dengan ayah Crystal ni dia macam dia okey je, tapi dia macam adalah dia punya jurang sedikit kan. Jadi adakah disebabkan jurang tersebut membuat Crystal berbuat sedemikian?
Iya, sebab lagipun bapak saya bukan jenis yang tengok status begitu. Mama saya lah, tapi bapak saya tuh dia bukan jenis tengok status. Jadi kalau tidak hide pun dia bukan nampak pun. Tapi mungkin mama saya akan nampak lah, tapi saya hide status dari dorang lah sebenarnya. Sebab parents saya bukan jenis spotting, dorang kan strict. Jadi macam saya takut macam kalau saya post benda yang macam mungkin tidak selesa begitu, mungkin bukan tidak tidak ngam dengan dorang, nanti dorang akan komen-komen begitu. Sebab saya selalu post benda-benda yang mungkin parents saya rasa benda tuh benda yang tidak munasabah begitu ke apa. Jadi saya takut dorang ngejudge begitu. So saya hide lah. Saya akan kasih nampak sama orang-orang yang saya rasa dia spotting judge. Oke, jadi apa yang Crystal cakap tadi yang betul lah juga, antara faktornya disebabkan itulah parents yang strict kan, menyebabkan Crystal takut untuk mengupload apa-apa sahaja di status kan. Sebab seperti kita tahu status ni pun tempat kita macam kita update apa live kita, dan memanglah kita dapat tahu yang macam tidak semua benda ni dia macam sesuai dan macam serasilah dengan apa yang kita punya parents fikirkan. Jadi hal ini tadi Crystal akan menyebabkan Crystal rasa macam takutlah juga kan, takut orang judge ataupun komen tentang apa yang Crystal buat. Tapi tidak mengapa, saya faham jugalah di situ, sebab sebagai anak saya pun kadang-kadang hide jugalah apa yang saya lakukan dengan parents saya. Jadi saya rasa perkara tersebut dia tidaklah buruk, cumanya macam asalkan kita ada beri update kepada kita punya parents pun sudah memadai, dan asalkan kita tahu yang kita tidak buat benda yang buruk ataupun benda yang dilarang oleh mereka, itu pun tak apa. Okey, jadi Crystal juga ada beritahulah juga ya, family Crystal pun di sana ada juga sambutkan hari ayah tu. Jadi di sana saya dapat lihatlah bahawa bonding keluarga kamu orang pun masih okey juga sebenarnya. Dia macam walaupun ada jurang tu, tapi benda tersebut dapat jugalah macam adalah dia punya family time tu. Crystal pun ada juga respon dalam group family. Jadi isu benda ni pun dia macam sudah okey lah juga begitu. Jadi sebelum saya meneruskan sesi ni tadi, saya mau tanya jugalah, sebab pada sesi lepas Crystal ada beritahu yang ayah Crystal ni jenis yang strict, dan itulah sebab dia adalah pesara tentera. Kalau ibu Crystal ni pula dia macam mana? Sama juga kah dia strict? Mami saya pun jadi strict jugalah, tapi kalau mau dibandingkan dengan mereka berdua nih, sebenarnya mami saya lebih strict lah dari bapak saya begitu. Sebab mungkin dorang mau jaga anak-anak dorang kan. So macam kalau time saya kecil tuh dorang strict lah dengan saya, macam mau pergi mana-mana pun susah, mau keluar pun mesti minta izin, perlulah minta izin, tapi macam kita tahu sudah dorang tidak akan bagi begitu. Terus tuh kalau time sekarang besar sudah kurang lah strict, mungkin dorang akan strict dengan adik-adik saya lah, tapi saya rasa dorang strict pun untuk macam jaga kami punya kelakuan juga gitu. Jadi sebenarnya diorang ni pun strict ni pun bersebab diorang mau didik kita, jadikan diri kita ni sebagai orang yang berguna. Jadi hal ini memang sesuatu yang baik lah sebenarnya. Mungkin kita akan melihat benda ni adalah negatif, tapi pada satu saat nanti kita akan lihatlah bahawa sebenarnya benda ni adalah sesuatu yang positif, dan pada satu masa tu kita akan bersyukur juga dengan apa yang mereka lakukan ni. Okey. Jadi pada pandangan Crystal lah, adakah isu yang tentang strict parents ni tadi dia merupakan sesuatu yang Crystal ingin utarakan, ataupun saya bagi satu skala lah, skala 1 adalah macam benda ni tadi adalah isu ringan sahaja, dan skala 10 pula ini adalah isu yang berat. Jadi bolehkah Crystal nyatakan pada skala mana isu ini bagi Crystal lah? Mungkin 5 hingga 6 lah begitu, sebab orang tidak terlalu strict juga, and then mungkin orang strict kepada mungkin adik-adik saya lah sekarang. Okey. Jadi skala 5 hingga 6 ni adalah pada
skala yang sederhana lah, dia tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah. Jadi saya berpendapat bahawa isu ini adalah isu yang biasa lah, yang macam normal lah bagi kristal. Jadi berbaliklah kepada kita punya sesi yang kedua ini, saya mau bertanya lah juga, adakah terdapat isu yang betul-betul jelas yang kristal ingin kongsikan, ingin kita utarakan dalam kita punya sesi kaunseling ni? Setakat ni isu saya tentang mungkin hubungan saya dengan saya punya keluarga lah, macam tu. Okay. Jadi Crystal punya isu adalah hubungan bersama keluarga lah kan, macam begitulah, macam Crystal mau fix balik ataupun macam nyata cari cara macam mana untuk merapatkan bonding, begitulah. Okay, jadi sebelum kita macam meneruskan sesi kita ni dengan lebih lanjut, saya mau menyatakan satu teknik ni lah untuk kita lakukan pada sesi kita ini, iaitu teknik early recollection. Jadi early recollection ni adalah teknik yang dibuat oleh Adrian. Jadi di dalam Adrian terapi lah. Jadi caranya adalah sebeginilah. Crystal berfikir pada umur sebelum 10 tahun tu, maksudnya dari umur 1 tahun hingga 10 tahun, adakah beberapa satu ataupun dua memori yang Crystal paling ingat dalam pada umur tersebut? Saya bagi Crystal masalah untuk berfikir. Salah satu memori yang saya ingat yang paling gembira lah, ini saya pun lupa time berapa tahun, tapi basically time saya time mungkin umur 4-5 tahun ke 6 tahun gitu, saya lupa lah, tapi time ini kami masih tinggal di Semenanjung. Lepas tu time di Semenanjung kan saya ada ramai kawan, ini ramai jiran-jiran. Lepas tu saya masih ingat lagi bapak saya, dia buat saya punya birthday party. Birthday party, tapi dia bukan birthday party yang meriah sangat, lebih gitu macam dia buat dalam rumah aja. Tapi kan rumah kami tu rumah dia macam rumah kecil je tuh, dia khas untuk penginapan tentara-tentara begitu. Tapi saya ada nampaklah gambar macam saya kena ambil gambar. Lepas tu ada cake, ada macam kami buat birthday party time tu. Lepas tu saya ingat juga lah, time tu ada saya punya kawan, ada best friend saya, ada jiran-jiran kena panggil. Lepas tu macam saya happy lah sebab parents saya mampu macam buat birthday party saya. Tapi time saya kecil tu saya indah faham sangat lah. Jadi bila sudah fikir sekarang baru macam nampak orang ni rupa-rupanya macam banyak effort dorang untuk anak dorang macam tu. Lepas tu kalau salah satu kenangan memori yang pahit, dia sebab tentu umur saya lupa sudah berapa umur saya, tapi memang sebelum umur 10 tahun lah, kaki saya pernah kena air panas. Saya pun lupa macam mana benda terjadi, tapi yang saya ingat kaki saya kena benda panas, and then kena bawa pergi hospital. Lepas tu dokter tu balut guna bandage. Lepas tu saya tidak dapat berjalan lah beberapa hari tu, tapi itu adalah kena dia punya pahit lah sebab kaki saya kena air panas. Lepas tu yang manisnya bapak saya sentiasa jaga saya lah, sebab seingat saya time saya dalam fase kena bandage tu, saya bapak saya bawa pergi pantai sama kawan-kawan begitu. Tapi dia macam jaga saya daripada macam jangan lari jauh-jauh begitu. Tapi sampai sekarang ada tuh gambar. Tapi itulah yang saya ingat. Okey, terima kasih kerana kongsikan. Jadi betulkan saya sekiranya saya salah, saya akan membuat refleksi balik dan susun apa yang Crystal katakan tadi. Jadi di sini Crystal ada kongsikan dua memori awal Crystal sebelum umur 10 tahun. Jadi memori yang pertama adalah apabila Crystal masih tinggal di Semenanjung lah kan, pada waktu Crystal kecil. Crystal pun tidak pasti umur berapa sebab Crystal pun sudah tidak berapa ingat, tapi yang Crystal tahu ia sebelum 10 tahun kan. Dan pada dalam memori itu tadi Crystal menyatakan bahawa ayah
dan Ibu Crystal lah, dia macam membuat satu majlis hari jadi yang kecil di rumah, dan diorang menjemput jiran-jiran, kawan-kawan Crystal untuk hadir ke majlis tersebut. Dan pada saat itu ada jugalah kan gambarnya, dan inilah sebab Crystal dapat fikir balikan. Jadi Crystal pada waktu tersebut tidak faham lah juga, macam tahulah macam kanak-kanak biasalah, apa-apa benda yang happy, hari jadi semua tu macam memang gembira lah. Tapi dengan recall ni tadi, Crystal dapat realize lah juga kan bahawa kasih sayang ibu bapa Crystal terhadap Crystal ni sangatlah tinggi, sebab diorang macam sanggup mengadakan majlis hari jadi ni walaupun macam biasa-biasa saja, tapi ini dapat menunjukkan lah diorang punya effort dan sayangnya kepada Crystal, dan ini membuatkan Crystal rasa gembira lah, dan ini merupakan salah satu kenangan yang manis untuk Crystal. Betul kan? Okay. Dan memori yang kedua pula, Crystal menyatakan bahawa Crystal pernah terkena air panas. Sama juga kan waktu Crystal kecil waktu tinggal di Semenanjung kan. Dan benda ni tadi Crystal pun tidak ingat macam mana benda tu berlaku, tapi bila Crystal ceritakan ni tadi, dia macam benda ni adalah benda yang pahit lah kan, sebab siapa tidak sedih dan takut bila terkena air panas, memang melecurkan. Tapi di sini juga adanya memori yang manis Crystal kongsikan, di mana ayah Crystal menjaga Crystal lah pada waktu tersebut. Dan macam ada membawa pergi ke pantai untuk hiburkan hati Crystal, dan Crystal pun sedar juga bahawa benda ni tadi dia macam itulah, macam mana sanggupnya seorang ayah menjaga anaknya, memberi dia rasa gembira semua benda ketika saat sedih dan duka lah. Jadi apalah perasaan Crystal selepas macam menceritakan kedua-dua memori tersebut tadi? Perasaan pada masa sekarang. Ya, pada masa sekarang. Bila saya ingat balik, saya rasa gembira lah. Macamnya untuk yang birthday tu, saya rasa gembira lah, sebab rupa-rupanya dulu tu pun kami banyak parents saya banyak buat birthday party begitu untuk menggembirakan saya. Tetapi saya time tu saya masih anak tunggal, saya masih jadi anak tunggal, so mungkin disebabkan itu ada orang letak kasih sayang yang banyak gitu. And then time saya kena air panas tu pun saya masih kecil, so time tu saya masih belum ada adik-beradik, masih anak tunggal, so memang saya rasa ada orang sayang lah. Tapi bila sudah besar kan ada adik-beradik, dapat tengoklah yang kasih sayang tu dibagi-bagi. So kita sudah sebagai anak sulung, kita kurang sudah dapat kasih sayang gitu. Tapi it's okay lah. Okay, terima kasih kerana kongsikan. Jadi Crystal pun bagi tahulah tadi benda ni tadi membuatkan Crystal rasa gembira lah, disebabkan Crystal nampak lah dia macam effort diorang sebagai parents kan untuk menyayangi Crystal dan memberikan apa-apa Crystal mahukan pada waktu kecil. Tapi benda ni tadi dia macam berbeza lah dengan waktu sekarang, sebab waktu dulu tu Crystal anak tunggal kan, tiada adik-beradik lagi, tapi sekarang sudah ada 5 kan adik-beradik. Jadi dia macam kasih sayang tu dia macam mau tidak mau dia macam perlulah jadi kongsikan bersama. Jadi itulah lumrahnya apabila kita mempunyai adik-beradik, dia macam bukanlah kita saja yang disayangi. Tapi tidak mengapa. Jadi di sini tadilah saya mau tanya jugalah, macam pada umur Crystal sudah dewasa ni, dia macam adakah juga macam sambutan hari jadi yang dilakukan oleh parents Crystal? Sekarang bila saya sudah besar, macam kalau mau sambut birthday tu macam kurang sudah perasaan. Macam kalau mau sambutlah, kalau tidak mau tidak apa. So kalau besar ni rasa macam birthday tu macam tidak penting sudahlah macam tu, sebab tidak memberi makna sudah begitu. Tapi kalau keluarga saya ada orang akan sambut, tapi kami sambut dalam keluarga aja macam tu. Macam kalau seingat saya, parents saya dia akan sambut macam acara besar-besaran untuk birthday 2 tahun sekali. Macam di umur-umur yang penting. Contoh macam umur saya 15, lepas tu umur saya 17, lepas tu umur saya 20 macam tu. Dia macam 2 tahun sekali lah begitu. Akan sambut birthday yang macam jemput orang ramai macam tu. Tapi sebenarnya saya kurang suka lah macam crowded
rumah tuh jadi crowded. Ya rumah tuh jadi crowded, lepas tuh orang lain pun ikut sama-sama sambut birthday saya begitu, lepas tuh malu lah begitu kan, sebab kita sudah besar. Tapi yang sebenarnya yang saya suka itu orang bagi hadiah, dan kebanyakan hadiah itu adalah duit, so dapatlah simpan duit, dan simpanlah duit, terus tuh dapat jimat lah macam itu. Oke, terima kasih. Jadi Kristal dah mengatakanlah bahawa dia macam sambutan ni sehari jadi pada masa sekarang ni dia lebih kepada tertumpu kepada peringkat keluarga saja kan. Namun pada umur-umur tertentu seperti yang Kristal cakap tadi, contoh 15, 17, 20, diorang akan sambut secara besar-besaran lah. Jadi boleh saya tahu jugalah, mungkin Kristal tahu juga macam faktornya, macam kenapa umur-umur tersebut macam 15, 17, kenapa tidak 16, kenapa tidak 21, begitu. Saya tidak pasti juga lah kenapa orang buat begitu, tapi mungkin itu adalah umur-umur orang bilang yang kita nampak dia membesar. Kalau kita time saya umur 15 saya ambil PT3, lepas tu time umur saya 17, 18 begitu saya ambil SPM. Dan umur saya 20 tuh kan angka macam orang bilang 19 kan last teen, sebelum masuk 20 tuh macam satu umur yang baru sudah. So tapi saya ingat time saya 20 tuh ada orang ada sambut birthday. Tapi ya macam yang time umur saya time umur saya 20 tuh saya sudah di sini di university, so saya tidak dapat celebrate birthday dengan family saya. Macam sama kawan je lah. Tapi yang saya terkejut sebab time itu ngamam saya pulang rumah anti saya. Lepas tu tiba-tiba orang surprisekan saya birthday. Saya pun pelik lah, macam mana orang boleh tahu birthday saya begini-gini. Tapi time tu macam 5 hari selepas lah begitu. Lepas tu saya rasa gembira juga lah. So, tapi time tu kami je sambut birthday, so okay lah. Jadi berdasarkan apa yang Kristal kongsikan tadi, dia macam umur-umur ni tadi dia macam menampakkan diri kita macam sudah dewasa lah. Macam yang Kristal cakap tadi, 15 PT3, 17 SPM, 20 ni pada peringkat yang untuk masuk ke dunia dewasa kan. Dan saya nampak juga tadi apabila Kristal menceritakan segala informasi tersebut, Kristal macam lebih bersemangat dan gembira. Jadi saya dapat tahulah yang macam jauh di sudut hati Kristal sebenarnya sangat gembira apabila parents dan keluarga ni ingat bila hari jadi kita. Sebab seperti yang kita tahu jugalah macam di dunia ni kan tidak semua parents yang aware dengan bila hari jadi anak-anak diorang. Jadi di situlah saya dapat lihat yang Kristal ni sebenarnya, walaupun Kristal cakap sambutan ni tadi dia macam Kristal tak suka sebab crowded, macam malu seramai orang, tapi ada juga di hati Kristal benda ni menggembirakan. Betul tidak? Betul lah juga. Saya sukalah yang dorang sambut birthday saya, tapi saya tidak suka bila rumah tu terlampau ramai orang. Saya rasa macam terlalu crowded lah, lepas tu bising. Tapi kalau macam sambut secara macam family je saya okay. Tapi kalau sampai mau panggil orang kampung ke sana sini yang tidak kaitan dengan kita pun rasa macam pelik lah. Okay, faham. Jadi itulah dia sebenarnya, macam memanglah kita tahu niatnya ada orang macam mau macam jemputlah semua saudara mara yang tahu yang bawa anak benda ni sudah membesar. Tapi dia macam benda ni tadi dia macam bagi dia orang mungkin okey lah, tapi bagi Kristal benda ni tadi macam agak tidak selesa. Jadi mungkin pada sambutan akan datang mungkin Kristal boleh utarakanlah benda sebegini, macam limitkan apa-apa yang Kristal tak mau. Jadi dia macam komunikasi ni tadi akan membuatkan Kristal dengan keluarga Kristal macam lebih rapat kan, sebab makin mengenali each other lah begitu. Jadi berbaliklah kepada kita punya isu tadi. Jadi Kristal pun ada menyatakan bahawa reasons Kristal datang ke sini adalah untuk macam isu tentang hubungan antara keluarga kan. Jadi di sini saya mau tanya jugalah macam matlamat jangka pendek dan matlamat jangka panjang untuk Kristal punya isu ni. Dia macam apa yang Kristal mahukan pada peringkat jangka pendek ni, dan pada jangka panjang apa pula isu Kristal mahukan? Maksudnya pasal ahli keluarga kah? Pasal hubungan macam keluarga hubungan lah, seperti yang Kristal cakap tadi. Dia macam Kristal mahu ya isu tentang keluarga tu. Oh ya, sebelum saya tanya lah, macam adakah Kristal macam mahu dapatkan jurang tu kah, ataupun
cari cara begitulah, macam manalah yang secara spesifik. Ada juga lah pernah terlintas untuk cari cara macam mana kak mau oke balik sebab hubungan keluarga nih, maksud saya bukan kami bertengkar ke apa salah paham, tapi macam dari segi saya mau mengutarakan saya punya masalah, mau share masalah begitu, mau bagi tahu apa yang saya mau dengan parents, macam susah sikit sebab orang jenis bukan yang orang cakap bukan yang mendengar, jadi anak-anak akan yang pendam dah. Jadi itu salah satu isu saya lah, isu utama dengan keluarga. So macam kalau matlamat jangka pendek tuh macam saya harap saya dapat cari solution lah macam mana mau mau communicate dengan lebih baik lah dengan dorang macam tuh. Kalau matlamat jangka panjang tuh saya mau dorang nih supaya jadi parents yang memahami anak mereka macam itu. Okey, jadi betulkan saya sekiranya saya salah. Matlamat jangka pendek Crystal adalah macam mencarilah macam solution, macam cara untuk mendapatkan hubungan antara keluarga kan. Dan kalau matlamat jangka panjangnya pula macam itulah, macam cari macam bagaimana parents untuk macam melayan macam mana berharap supaya dorang ni lebih memahami dorang punya anak. Dan itulah macam supaya dorang lebih memahami perasaan seorang anak kan. Jadi di sini saya dapat tengoklah yang memang matlamat yang Crystal kongsikan memang melibatkan isu bersama keluarga lah secara totalnya. Jadi boleh saya macam bertanya dengan lebih lanjut lah. Contohkan Crystal tadi macam ada mengutarakan hal tentang supaya parents ni tadi lebih mengenali dan memahami anaknya. Jadi boleh saya tahulah macam boleh Crystal kongsikan lah macam apa je situasi yang membuatkan Crystal rasa parents Crystal ni tidak memahami dan macam mengenali anak dia. Salah satu yang selalu dihadapi bila contohlah kita ada masalah dalam pelajaran kah, atau kita ada masalah keuangan kah, lepas tu kita cakaplah dengan parents macam kalau masalah pelajaran tu mungkin dari segi result kah, ataupun mungkin ada masalah dengan dengan environment lah macam tu. So bila mau share tu macam dorang tidak mendengar dengan baik, lepas tu respon dorang pun macam tidak memuaskan hati, macam dia salahkan kita balik macam tu. Lepas tu kalau dari segi keuangan tu macam yang mungkin dorang tidak faham macam mana gaya hidup di universiti kan, makanan mahal kah. Lepas tu dorang macam tidak faham lah yang kita ni memerlukan lebih banyak duit begitu untuk untuk bertahan hidup di U. So dorang macam kalau meluap pun berkongsi cerita pun dorang bukan dengar dengan baik. Lepas tu dorang cakap, mungkin dorang cakap macam yang kau ni buang terbiat lah begini-gini. So kita pun rasa sakit hati lah sebab dengan siapa lagi kita mau luar kalau bukan dengan parents begitu. Lepas tu saya berharap lah yang hubungan ibu bapa dengan anak tu akan jadi macam kawan. Macam contoh bila macam contoh bila kita meluar dengan kawan, begitu juga kita meluar dengan ibu bapa kita begitu. Okey, terima kasih. Jadi di sini Crystal ada kongsikan seperti 4 perkara lah yang Crystal kongsikan. Jadi sekiranya saya salah, tolong betulkanlah. Jadi yang pertama Crystal ada cakap yang tentang apabila result lah, dia macam lebih kepada pembelajaran kan, di mana apabila kita macam tidak mendapat result yang bagus ke ataupun apa-apa isu dalam pembelajaran ni, diorang macam tidak faham lah kita kan macam kenapa kita dapat begitu, kenapa kita dapat result begini. Dia macam diorang pun tidak mengetahui lah macam mana proses pembelajaran yang kita hadapi. Jadi di situ sebenarnya dia macam diorang ni rasa diorang memaukan yang terbaik untuk kita, tapi caranya diorang salah. Diorang macam itulah, diorang memblamekan lah macam apa-apa yang kita buat, kenapa tidak begini, kenapa tidak begitu, kenapa tidak belajar. Jadi di sini sebenarnya itu sepatutnya lah macam parents ni tadi dia perlu beri encouragement kepada dia punya anak-anak lah.
Jadi di sini sebenarnya dia macam adalah sedikit macam dia orang punya mindset tu dengan mindset kita tidak sama. Jadi yang isu yang kedua tadi Crystal utarakan adalah tentang macam duit lah kan. Ya, jadi yang duit kewangan ni tadi dia macam Crystal ada kongsikan apabila macam Crystal spend banyak benda di duit lah di universiti ni, dan dia orang macam bertanya kenapa duit habis, kenapa duit itu. Mungkin dia macam dia orang tu lah concern sebab dia orang pun risau lah sebab hal kewangan ni pun dia macam keluarga pun memerlukan juga. Jadi dia orang fokuskan juga kepada keluarga, dan dia orang beranggapan bahawa Kristen ni macam sudah ada duit, jadi dia orang macam let go je lah. Tapi bila Kristen minta, mungkin dia orang akan cakap Kristen ni boros lah apa kan. Jadi di situ tadi dia macam mungkinlah Crystal boleh macam jelaskanlah juga macam satu persatu kenapa macam mana duit Crystal habis. Macam Crystal utarakanlah macam mana keadaan life di universiti ni. Bila Crystal kongsikan tu mungkin diorang akan faham sebenarnya. Sebenarnya juga saya mau kongsikanlah saya punya pengalaman. Sebenarnya saya pun ada masalah begitu juga dengan saya punya parents. Jadi caranya untuk diorang lebih memahami saya kongsikanlah. Saya akan ceritakan dari awal sampai habis apa-apa je, macam mana duit saya tu dihabiskan. Saya akan ceritakan apa-apa macam kos makanan tinggi ke hal semua perkara lah. Dan apabila diorang mengetahui hal tersebut, diorang akan berfikir semula macam pentingnya juga diorang macam memberi macam kewangan lah kepada kita, sebab diorang pun macam diorang pun tanggungjawab sebagai parents pun untuk menyara keluarga kan juga. Jadi Crystal boleh try lah untuk bercakap dengan diorang untuk di situlah. Dan isu yang ketiga tadi, Crystal pun macam apabila meluah lah kan bersama keluarga, Crystal mohon lah macam supaya diorang lebih memahami dan mendengar. Crystal juga berharap lah macam hubungan parents dengan Crystal macam kawan lah, macam saling memahami. Apabila dicerita tu direspon sebegitu. Jadi dia macam di sini Crystal memang banyaklah juga harapan Crystal sebenarnya. Jadi dia macam benda ni pun secara tidak sengaja pun menjadi antara matlamat yang Crystal mahukan lah. Jadi saya akan menggabungkan semua isu itu tadi kepada matlamat yang jangka panjang lah, agar hubungan Crystal ni dia macam lebih baik dengan parents. Maksudnya di sini apabila hubungan Crystal dengan parents ni baik dan dia orang memahami Crystal, maka semua isu itu tadi dia akan diselesaikan lah dengan mudah. Okay, begitulah. Jadi sebelum itulah kita macam mengakhiri kita punya sesi ni, adakah terdapat apa-apa lagi macam pengalaman ataupun cerita yang Crystal mau kongsikan? Contohnya cerita dari macam mana? Contohnya cerita macam apa-apa lagi lah yang macam Crystal harapkan tentang parents Crystal kah, ataupun cerita macam mana pula dia orang layan adik-beradik lain kah, begitu. Adalah satu cerita yang parents saya ni kan dorang jenis strict, and then dorang tidak faham dorang punya anak-anak. So saya dapat tengoklah kesan dia dengan adik kedua saya. Sebab adik kedua saya ni jenis panas baran, and then yang selalu berkurung dalam bilik tu. Lepas tu macam saya dapat tengoklah dia banyak masalah, and then dia jarang meluah pasal masalah dia. Tapi macam saya dapat tengok juga yang sebenarnya dia punya karakter tu berlaku disebabkan oleh parenting saya punya parents macam tu. Macam yang cara dorang parenting dorang tu salah menyebabkan adik saya jadi begitu. So macam saya berharap lah semoga macam nanti dorang ni dapat berubah lah jadi parents yang baik. Macam skill parenting dorang tu semakin okay. Tapi macam normal lah, sebab ada parents yang skill parenting dorang baik, ada yang parenting dorang tidak baik. So dia macam mungkin dorang pun skill parenting dorang tu mungkin dorang ikut dari dorang punya parents juga yang lalu kan. So mungkin itu juga yang dorang ajar dengan anak dorang sekarang. Tapi dia memberikan kesan yang buruk lah kepada mungkin mental kepada adik saya tu apakah macam tu. Tapi kalau dilihat dari sudut yang positif, dorang punya cara dorang punya strict ni sebenarnya membentuk juga kami adik-beradik kami untuk jadi personality yang lebih baik.
Okey, jadi apa yang Crystal kongsikan tadi, dia macam Crystal dapat lihat jugalah macam kesan yang berlaku terhadap adik Crystal yang nombor 2 lah akibat parenting style yang diberikan oleh parents Crystal lah. Jadi dia macam terdapat banyak lah juga dia macam kesan-kesan yang negatif lah kan, apabila dia suka panas baran, cukup kurung diri dalam bilik. Dan Crystal bimbang jugalah yang Pendani tadi dia akan menjejaskan kesihatan mental adik Crystal kan. Dan Crystal juga menyatakan bahawa mungkin parenting style yang diorang lakukan, yang diorang terapkan dalam mendidik Crystal dan adik-adik ni adalah berbalik kepada bagaimana diorang dididik dahulu, iaitu oleh datuk nenek Crystal lah. Dan sebenarnya dia macam parenting style ni dia berubah lah sebenarnya mengikut peredaran zaman. Mungkin pada zaman diorang dahulu memang begitulah, sebab pada zaman dahulu keselamatan pun macam kurang lah, sebab mana-mana tiada CCTV, dan mungkin itulah menyebabkan diorang strict. Dan kalau ada emergency pun macam telefon pun macam susah lah kan, macam tidak semua orang ada, dan benda pun sukar untuk dicapai. Jadi dia macam pada zaman sekarang ni dia macam semuanya sudah berubah. Dia macam kalau ada apa-apakah semuanya boleh dikonteks begitu, dan dia macam bolehlah juga strict, tapi kadarnya mungkin boleh dikurangkan. Jadi di sini dia macam sangat berbeza lah untuk di sana. Jadi terima kasihlah kerana berkongsi. Jadi nampaknya masa pun sudah menceburui kita. Jadi saya mahu itulah macam kita akan berbincang dengan lebih lanjut lah kita punya isu ini, iaitu isu tentang kekeluargaan lah, tentang hubungan Crystal dengan family parents Crystal, dan bagaimana diorang punya parenting style tu kan, dan diorang punya layanan terhadap Crystal. Jadi isu ini kita akan bawakan kepada sesi seterusnya lah, pada sesi ketiga, dan kita akan meneruskan dengan lebih lanjut lah dengan apa yang kita dapat buat lah pada sesi seterusnya. Jadi ada apa-apa lagi yang Crystal mau cakap? Dia dah setakat ini. Okay, terima kasih. Jadi sebelum saya menamatkan kita punya sesi kaunseling pada hari ini, sukar untuk saya ingatkan bahawa kita punya sesi ini adalah dia punya ada kerahsiaan lah, di mana segala maklumat yang Crystal kongsikan dia akan selamat lah, dan dia macam apabila kita keluar daripada bilik ini, maka segala yang dikongsikan akan tetap berada di sini saja dan tidak akan dikongsikan kepada pihak luar lah ataupun diceritakan di mana-mana tempat. Namun kerahsiaan ini dia ada limitasinya lah. Jadi yang pertama, sekiranya Crystal membahayakan diri sendiri, membahayakan orang lain, membuat penderaan terhadap orang yang lemah seperti orang kurang upaya, kanak-kanak dan orang tua lah, ataupun pasangan Crystal sendiri. Dan seterusnya, apabila Crystal maafkan saya, apabila saya disepina oleh pihak mahkamah, dan apabila saya macam diminta oleh pihak perubatan sepertinya dari hospital ataupun profession seperti secretary ke perubatan berkaitan dengan kesihatan mental lah, apabila diorang memerlukan maklumat Crystal. Dan jangan risaulah juga, sebab benda ni hanya akan berlaku sekiranya semua perkara yang saya ceritakan tadi dia macam berlaku lah. Tapi based on penilaian saya dari sesi pertama dan sesi kedua ni, setakat ini Crystal tidak melakukan apa-apa perkara tersebut, jadi tidak ada keperluan lah untuk saya kongsikan kepada mana-mana pihak. Dan seperti yang Crystal sudah maklum dari sesi lepas dan sesi hari ini, kita punya sesi akan dirakam lah. Jadi tapi jangan risau, sebab hal ini hanyalah bertujuan untuk saya punya penyeliaan lah, dan hanya saya punya pensyarah lah yang akan melihat video tersebut, kerana saya merupakan seorang kaunselor pelatih sahaja. Jadi itu sahajalah untuk kita punya sesi pada hari ini, dan saya berharap pada sesi akan datang kita akan merungkailah segalanya dan membincangkan dengan lebih lanjut. Dan terima kasih sekali lagi kerana berjaya datang pada hari ini, dan kita akan jumpa pada sesi akan datang. Terima kasih. Okey, sama-sama. Wah, 44. Wah, saya rasa di bilik sejuk sudah